والفاتحة إليك مولانا المأمول ظاهرا باطنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، النبي الكرام والصحابة القرابة والتابعين تابع التابعين ثم إلى روح سيدنا أبي عمر عبد الله سيدنا جامع البادي وأقضي سيدنا عبد القادر الجيلاني سيدنا محمد القادر الشمال والشيخ كان بين الشيخ أنوار الشيخ بن سعيد الشيخ جناية محمد الأمين الكبير الشيخ وجرسان عبد الشيخ عثمان مولي الشيخ مجال الشيخ مجال مبرم أنا يعظم جنبنا بأسرار أنوارهم بدين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بالعالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص قوما بمحبته وأقام قوما لخدمته. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذه الورقة قليلة تحتوي على معاني جزيلة ومقال عزيزة على العارف الرباني العالم الصمدي أبي عبد الذي يتلو يرجع إليه الغالي شيخ الطريقة السمانية في طريق المندية الشيخ محمد زين عبد الغني، سميتها بوقة المحبين. نسأل الله الكريم المنان تنسأل به سيدنا ولي العنان بكل جمعان دائم سليلا بنا بني وإخوان ولا ما بنا من زمان يبلغنا إلى مسير الجنان إلى نية النعمة يا رب العالمين. Dengan nama Allah yang Maha Masih Penyayang, segala puji bagi Allah yang memilih ia akan memilih ia akan satu kaum untuk mencintainya dan mendirikannya akan itu kaum lain dari untuk berkhidmah kepadanya. Salawat dan salam tumulu kita semulia-mulia Nabi dan Rasul dan junjungan kita Muhammad ke Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dipercaya di atas keluarganya dan sahabatnya. Adapun kemudian daripada itu bermula kitab ini adalah beberapa nama lembaran sedikit-sedikit, namun mengandung makna yang banyak, yaitu adalah sebuah manaqib yang sangat mulia, seorang arif billah yang alim samadi, Abi Badali, yang menjadi ikutan bagi orang yang di belakangnya dan tempat kembali bagi orang-orang yang tertentunya. Syekh Tarikat Jamaniyah di negeri Banjir, yaitu Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani radhiyallahu anhu, dan kami beri nama ini lembaran Bughyatul Muhibbin. Bughyatul Muhibbin, yakni suatu yang sangat digemari oleh pecintanya, dan kita memohon kepada Allah yang amat pengarah lagi amat penyayang, pengkurnia, dan juga kita bertawasul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadikan manfaat terus-menerus mengalir di antara kita dan di antara saudara-saudara kita dari sekarang hingga akhir zaman, dan mengumpulkan kita kesemuanya kepada dalam surga yang luas dan tempat segala nikmat dan kesenangan, dan kita dapat berkatnya. Amin. Adapun sebelum kita membaca manaqib Allah itu, sebagaimana disebutkan di dalam manaqib Syekh Said Muhammad Ibn Alim As-Saman Al-Badani, maka hendaklah kita terlebih dahulu berbaik sangka dengan mereka, agar kita mendapatkan berkat dan amdad dari mereka, dan hendaklah kita berjauh sangka dari berburuk sangka dari mereka, karena mereka itu karena mengakibatkan jauh daripada mendapat berkat dan amdad dari mereka, sekalipun kita sudah berkhidmah kepada mereka itu 100 tahun lamanya. Bermula baik sangka kepada Allah dan kepada Rasulnya itu, dan hamba-hambanya yang saleh itu adalah hukumnya wajib menurut ijma ulama. Sebagaimana sabda Rasulullah sallam, "Khaslatani laisa khafahuma syai'un min khair, husnul zanni billah wa husni zanni bil ibadillah. Khaslatani laisa duhuma syai'un min syarr, su'uz zanni billah wa su'uz zanni bi ibadillah." Hanya dua perkara yang tiada di atas sesuatu yang lebih baik daripada itu, yaitu sangka baik kepada hamba Allah, kepada Allah, dan sangka baik kepada hamba-hamba Allah. Dan buah perkara yang tiada di bawahnya sesuatu yang lebih jahat daripadanya, yaitu buruk sangka kepada Allah dan buruk sangka kepada hamba-hamba Allah. Dan adapun kelebihan berbaik sangka itu adalah persangkaan baik, persangkaan banyak, sebagaimana buruk sangka itu ada kerugiannya juga amat banyak. Dan juga kita semua, agar kita semua bahwa baik sangka itu menyebabkan baik kesudahan atau husnul khatimah. Dan jahat sangka itu menyebabkan jahat kesudahan, yaitu su'ul khatimah. Dan telah diriwayatkan bahwa manakala dibaca manakib orang-orang saleh dan para ahli Allah, dan akan diturunkanlah oleh Allah beberapa rahmat kepada orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Maka kita mengharap kepada Allah, mudah-mudahan dengan membaca manakib itu Allah Ta'ala akan menurunkan rahmat dan zuriat yang kita ada kepada sekalian. Nah, mudah-mudahan kita dapat rahmat ini. Qala Allahu ta'ala, "Balad thayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, walladzi khabutha la yakhruju illa nakida. Kadzalika nusarriful ayati liqaumin yashkurun." Artinya, bermula tanah yang baik dan subur itu mengeluarkan ia akan tanaman dan tumbuhan yang subur dengan izin Allah, dan tanah yang tidak subur itu tidak akan mengeluarkan tanaman kecuali sulit tumbuhnya. Demikianlah seperti apa yang telah Kami jelaskan daripada ayat-ayat Kami kepada orang-orang yang bersyukur. Bermula nasab radhiyallahu anhu itu, ayahnya adalah Abdul Ghani, anak Abdul Manaf, Abdul Muhammad Saman, anak Muhammad Sa'ad, anak Abdullah, anak Abdul Ala Mahmudi Muhammad Khalid, anak Al-Alimah Khalifah Al-Hasanuddin, anak Maulana Syekh Muhammad Asad Al-Banjari. Dan bermula nasab radhiyallahu itu pada pihak ibunya adalah Masliah bintu Sabiyah binti Muhammad binti Iyang binti Muhammad Yusuf, Alim Alamah Mufti Muhammad Khalid, dan binti Al-Alamah Khalifah Hasanuddin, dan anak Syekh Muhammad Asad Al-Banjari. Maka berkumpullah nasab orang tuanya radhiyallahu itu kelima, Pak Datunya yang kelima, yaitu Alim Alamah Muhammad Khalid. Nah, ini keturunan arwah guru ini urang alim-alim. Jaka diibaratkan tanah tu tanah subur. Tanah subur, jaka tanah itu tanah subur, diharagu pulang. Nah, Abah sidin keturunan sampai ke Datu Kalampayan, tiga ulama besar Datu sidin, Datu Kalampayan, Hasanuddin, Muhammad Khalid. Jadi diibaratkan tanah, tanah subur. Jadi kalau tanah subur diharagu, ya menjadi sidin ulama besar sidin. Itu jadi uma sidin dan abah sidin arwah ini keturunan orang baik. Macam habaib. Habaib tu ibarat anu keturunan jaka tanah subur. Amun bujur mengaji belajar lakas banar alim. Tapi mun tanah kada subur, mun pangoler pulang belajar kada apa-apa. Nah, itu dari arah ini kelebihan sudah keturunan. Tanah mun subur dipupuk diharagu. Arwah ni aku tak awal bang di sana. Tapi tadahulu sidin tamat dan taalim sidin. Lagi halus sudah dianu oleh abah sidin, dijaga, bejalan kemana bepada, bekawal mesti bepada, dijaga kawal awan pergaulan. Imam Ghazali di Ihya, kalau kita memelihara anak ini, Imam Ghazali, jaka ibarat memelihara sapi. Sapi itu peternak tuh. Mulai keluar kandang, jangan dilapas talinya sampai ke sana. Macam itu kita harus anak, kalau di Ihya lagi halus, lagi halus sudah dipimpin, dipimpin, jangan, dijaga pergaulannya. Arwah macam itu, abah sidin, menggaduh sidin. Tanahnya subur, diharagu. Tanah dipupuk hasilnya, tapi mun tanah kada subur, kada diharagu, bah, kada jadi apa-apa. Tanami banih, timbul rumput banar ai, kadada hasilnya. Kaya itu jua. Di Imam Ghazali kaya itu lagi halus sudah dipimpin arwah ini. Tulak ke mana? Bah, ulun handak tulak ke rumah guru. Siapa gurunya? Si anu. Siapa kawal? Si anu. Turun dilihati jam. Jam dilihati sini. Lihati, tulak jua. Dikatakan, tulak, tulak. Kaina datang, dilihati pulang jam. Isuk hari bajalan sidin. Tulak ka rumah guru tadi. Si Anang datangkah? Adakah? Ada. Siapa kawal? Si anu. Bujur aja. Jam berapa datang? Jam seanu. Kira-kira 10 menit dari rumah sidin kada besimpang. Jakanya lambat datangnya berarti besimpang ke lain coba. Buliknya jam berapa? Jam anu buliknya. Dia sudah dicatat tadi dia datang tadi ke rumah. Kira-kira 10 menit bujur kada besimpang. Jam itu telitinya abah sidin itu mengharagu. Tanahnya sudah keturunan baik, lalu pulang diharagu pulang. Nah itu. Jadi kita di sini itu amalan itu ada amalan. Aku mengambil amalan itu dari Tuan Guru Haji Saman Mulia, Mariana Sidin. Tahun tanggal 26 bulan 2 76. Tanggal 20 76. Tanggal 22 bulan 2 76, berapa tahun? Itu 46 tahun. Jadi terbuka ini waktu aku ke Balikpapan. Itu anak angkat minta ijazah itu, lalu tahu orang banyak. Jadi itu, jadi amalakan. Pertama itu di atas doa Rasulullah. Sanadnya sampai ke Rasulullah. Adakah di atas? Baca, Allahumma inni a'udzubika min dunya tamna'u khairal akhirah. Hai Allah, aku berlindung dari dunia nang menegah kebaikan akhirat. Dunia kada berlindung semuaan Rasulullah nang menegah kebaikan akhirat. Bagawi di perusahaan. Sambayang zuhur kada kawa, asar kada kawa. Nabi balindung. Balindung sidin. Kada, akhirat amal sembahyang, tahu-tahu kada kawa mencari gajian, handak pamakan, baik mencari gaya lain di sini. Nabi berlindung dari dunia nang berkambang akhirat, pertama. Nang kedua, Allah, Allah, a'udzubika min hayatin, bujurkah? Tamna'u khairal mamat. Jar Nabi, aku berlindung dari hidup nang megah kebaikan mati. Kebaikan mati ya amal. Nabi berlindung hidup urang kumpulan Yasin kada umpat, majlis taklim kada umpat, burdah kada umpat, urang nang pokoknya urang kumpulan urang bemulutan kada hadir, dunia aja diurus. Nabi berlindung. Situ kan amal. Kebaikan akhirat itu amal. Jadi artinya kada umpat beribadat. Kasihan di akhirat. Jadi Nabi berlindung. Ujar Guru Sakumpul, madah aku, itu jadi akhlak kita sidin. Akhlak. Jadi kita mun urut mencari dunia, mun cagar tatinggal akhirat kada usah. Nah, amun ada kumpulan mulutan, mun apa kita jangan kada umpat. Umpat di situ jatah kena. Kita ni, nah, aja kaingatan. Jadi masjid tadi, Bughyatul Masjid, Bughyatul Muhibbin. Bughyatul Muhibbin. Sebab ini ada hadis. Nah, kita asal cinta aja. Jadi, maka guru mengarani kuburan, pakuburan-pakuburan. Muhibbin 1, Muhibbin 2, Muhibbin 3. Sebab ini ada hadis. Nah, ini aku bacakan hadisnya. Mudahan jadi muhibbin anu urang saleh, tuntutan urang nang kasih. Nah, ini ada hadis Nabi. Waqad qala Arabi, waqad qala Arabiyun li Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ar-rajulu yuhibbul qauma wa lam yalhaqu bihim." Jar sahabat Nabi Arabi, "Hai Rasulullah, ada laki-laki nang cinta kepada urang saleh, cinta kepada kaum nang baibadat, tapi kada menyamai ibadatnya awan urang saleh tu." Arwah Guru Sekumpul jarang guring malam. Baibadat haja. Dalail sahatam, dua hatam sahari. Kita cinta. Kita cinta. Kita cinta kan bacanya. Nah, ini hadis. Jadi ada sahabat Nabi, "Ya Rasulullah, ada seorang laki-laki cinta kepada kaum, tapi walam yalhaq bihim, tapi kada kawa menyamai ibadat urang itu." Imam Syafi'i membaca Quran dua hatam sehari. Bulan puasa, sabulan puasa 60 hatam. Kita cinta kada Imam Syafi'i? Biar kada sama kita ibadat. Karena hadis ni, ujar Nabi, jadi inya pun ada cinta kepada orang soleh, tapi kada samaan ibadatnya orang soleh. Ujar Nabi, qala Nabi sallam, "Al mar'u man ahabba." Seorang itu siapa yang dikasihinya kena. Ya kita kasih Imam Syafi'i, kisah Rasulullah, kisah kepada sekumpul, dikumpulakan walau kada sama ibadatnya. Wan sidin. Jadi kita cinta, maka tadi Bughyatul Muhibbin itu mesti ngaran mudah jadi cinta kepada orang saleh. Tuntutan orang nang muhibbin. Pakuburan muhibbin satu di ngaran guru. Nang kedua muhibbin dua, muhibbin tiga, semua empat muhibban semuaan. Sebab kita ini hadis siapa cinta. Ada sebuting hadis lagi. Kemudian waqama ariyun ila Rasulullah sallam wa huwa yakhtubu. Berdiri seorang Arab Badui. Nabi rahatan khutbah. Nampak? Faqala, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Ya Rasulullah, pabila hari kiamat? Batakun hari kiamat. Hari ini. Maka orang dah merubah dalam itu. Nah, qala Rasul, qala Nabi sallam, "Ma a'dadta laha?" jar Nabi. Apa persiapan engkam menghadapi kiamat? Apa sangu ikam di sini? Batakun kiamat, jar Nabi. "Ma a'dadta laha?" Oh, lalu qala, "A'dadtu laha min lai, ma a'dadtu laha min kasirin sholatin wala siyamin illa inni uhibbullah wa rasuluh." Ujarnya menjawab, "Tidak persiapan ulun banyak sembahyang, banyak puasa, banyak bersedekah, kada. Kesiapan ulun adalah, nah, uhibbullah wa rasul, ulun cinta kepada Allah dan Rasul. Itu aja persiapan ulun." Napa jar Nabi? Faqala Nabi sallam, "Anta ma'an ahbab." Ikam serta nang dikasihi kena di surga. Jadi kita cinta orang, kita ibadat kada. Abu Hanifah, mazhab Abu Hanifah, sembahyang subuh, wudu, isya 40 tahun. Kita nggak salah. Sembahyang subuh, wudu, isya 40 tahun. Ayo, aku kada bisa lagi seumuran. Bukan 40 hari, 40 tahun. Tapi mun kita anak Abu Hanifah macam itu bisa dia. Itu hadis Rasulullah. Di kerebutan. Jadi kita muhibbin, cinta kepada orang saleh itu mesti pasang. Nah, itu. Macam ini kan, manakut nang guru hadiran berarti cinta lawan sidin. Nah, itu mudahan kita takalubut lawan sidin. Ibadat kada kawa. Malam kada bisa guring arwah. Ibadat haja. Dalail dua kali hatam. Saban malam. Aku kada bisa lagi. Dalail dua kali hatam. Cuma mudahan aku cintaan sidin. Itu aja. Cinta. Itu hadis Nabi. Nah, ada lagi nah. Nah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Anta ma'an man ahbab." Qala Anas, sahabat Rasulullah, ujar Nabi Anas, "Ma farihal muslimun ba islamihim li farahihim yaumaidin." Ujar Anas, sahabat Nabi, kadada nang kegembiraan kami mulai berislam sampai hari ini nang paling gembira. Mamadahakan siapa nang dicintai itulah di akhirat. Anas gembira banar aja Anas karena mendengar hadis Nabi tadi. Nah, ibarat kada kawa. Abu Hanifah 40 tahun wudu isya, sembahyang subuh. Kan kada batal. Ada kita ni sembahyang subuh, sembahyang isya gin bawudu. Ini apa nak sini nak? Batal tadi tengah jalan kada kawa sembahyang. Nah, itu jadi kita muhibbin. Mudah-mudahan masjid ini Bughyatul Muhibbin dingarani, mudahan jadi penduduk jadi muhibbin. Nah, itu sudah. Kemudian habis. Waqala rajulun Umar Abdul Aziz. Ada seorang laki, Umar Abdul Aziz, raja yang paling adil seluruh dunia. Serigala awan kambing kada mahantam serigala. Berkat adilnya sidin itu. Raja yang paling adil Abdul Aziz. Umar Abdul Aziz. Itu napa? Innahu kana yuqalu In istata'ta an takuna aliman. Ujar sidin, bahwasanya ujar laki-laki, ulun mahandar, jar urang laki-laki Amr Abdul Aziz, ulun dapat hadis, dapat habar. Mun ikam, yuqala, dikata orang, in istata'ta an takuna aliman, mun ikam kada kawa jadi alim, kada kawa alim. Nah, fakun alima, nah, an takuna aliman, fakun aliman. Maka apabila, ya, salah. Apabila engkau kuasa menjadi orang alim, fakun, jadi, hendak jadi orang alim. Ini. Kemudian, fa in lam yastati' an yakuna aliman, mun ikam kada kuasa jadi orang alim, fatakun muta'alliman, jadi orang nang belajar, anu orang alim. Jadi mun kada kita alim, kita umpat belajar ngaji. Yang kedua, fa in lam yastati' an takuna muta'alliman, mun ikam kada kawa jadi orang nang belajar, fa uhibbahum, maka mencintai orang alim dah cukup. Kan hadis Nabi tadi, siapa nang cinta itu hanya di akhirat. Jadi alim kada kawa, sudah jadi orang belajar. Kada kawa belajar, cintai dan orang nang berpengetahuan alim. Itu. Fa in lam yastati' fala tubghiduhum. Amun kada kawa jadi orang alim, kada kawa ya, jadi apa ngarannya, jadi orang belajar kada kawa, jadi mencintai kada, jangan menyara memarahi mereka. Jangan memarahi mereka aja. Sudah. Cinta kada, jadi alim kada, jadi belajar kada, jangan memarahi akan mereka. Itu aja, Dinat. Nah, itu. Kemudian itu doa tadi. Doa. Allahumma inni a'udzubika min hayatin. Adakah di bawahnya? Min amalin. A'udzubika min amalin amjah. Adakah? Amalin. Ha? Nah, yamna'u khairal amal. Hai Allah, jar Rasulullah, aku berlindung dari ngalamun nang manegah kabaikan amal. Nabi berlindung, mengalamun. Pikiran ke lain. Basambahyang, amal, tahu-tahu Nabi berlindung. Kita berlindung jua. Rasul aja berlindung. Ada orang sembahyang. Sembahyang, kisah Guru Sekumpul. Sembahyang berjamaah sampai asar. Ini sampai asar nih. Waktunya Allah dan sampat aja. Nah, yang asar imam saikung, makmum banyak. Tuntung imam ni ngalamun. Tuntung, eh makmum, berapa sembahyang kita? Empat cukupkah? Kadakah? Berataan kada nyahutinya. Ngalamun berataan. Itu ada di buncu. Eh, imam. Nah, napa aja imam? Kada cukup, yakin kada cukup, dua rakaat haja pian sembahyang. Napa aja imam? Ulun bah pian takbir, lalu ulun takbir pilan, lalu ulun mengalamun, memikirakan muti kapok di padang. Kapok di padang, bawa padi ke rumah, dibuangi kulitnya, dijamur, dijamur cara karing, dipundut, dibawa ke pasar. Dijual, menerima duit hanya salam. Asar, tahu-tahu ini hanya orang menjamur, siam salam sudah. Berarti dua rakaat aja sembahyang pian. Han juga. Itu kisah guru mengalamun. Inya mun, jar Husain Kadri, pengarang Said Min, amun ngalamun, jangan ditarusakan sidin. Bulikan ke sembahyang. Nya ditarusakannya. Mengalamun betik apa, ditunduk di apa, dia mau terus saja. Ikut imam aja nih, rukuk sujud malah ikut imam aja, bacaannya kada tahu. Nah, munnya anu jangan ditarusakan, dibulikakan. Terkadang kita nang kada ingat sembahyang diingatakannya. Nah, ya itu, ada sembahyang kada ingat, sembahyang kada ingat, waktu sembahyang diingatakannya oleh hantu itu. Nah, jadi kalau ubatnya jangan ditarusakan. Mengalamun tuh. Mun mengalamun tuh bisa kada mendangar pandir urang, bisa kada melihat urang lalu. Aku belajar sekolah Darussalam, baca kitab. Kelihatan matanya tuh mengalamun. Ku maknai tiga kali. Ini maknanya ku bulik-bulik. Tuh, tuh. Ku takunakan nang mengalamun teh. Nang apa maknanya? Kada dapatnya. Kada mendangar. Jadi ku takun ke kawan-kawan lain, berapa kali maknai? Tiga kali. Itu bahayanya ngalamun tuh. Jangan ditarusakan. Itu. Ada lagi seorang mengalamun, diam di kebun padang gatah. Tapi ini lucu pang, kisah guru. Melamun, lalu bisi jamban kada di rumah. Di daerah di belakang rumah aja, di padang gatah. Jadi mun di Sumatera tu mun kita di kebun, ya, hati-hati bejalan di belakang rumah, tajak tahi. Sampai tahi kada bejalan. Lalu begitu bahera duduk betakai di belakang rumah, padang gatah. Ada bigi gatah, jumput bigi gatah. Ini gatah, ini intan. Ngalamun sambil bahera. Sambil bahera bajan terus. Ngalamun di 150 krat. Ngalamun mikiran nih, kujual 15 miliar. Sambil bahera. Nah, sambil bahera. Bah itu kutukarakan bakawin sekali dua. Jujurannya samiliar saikung. Kan 13 miliar lagi. Ngalamun. Nah, bah itu kutukar ke motor nang buka lawangnya nang kaitu nah. Napa? Ha? Alphard. Besok, no. Bahera terus. Lalu menukar menyetir. Sambil bahera. Bini di belakang berdua sama menyetir. Lalu menyetir, tergugur bigi gatah tadi. Sekalinya sadar. Lalu kasakitan burit, disangat samut gatal. Tahi kada diputus. Lalu kada diputus, lalu rambut gatal naik ke situ. Bangkak burit, kada merasa coba. Kada merasa, bangkak burit kada merasa. Inya kada merasa, kada mendengar bisa. Nah, sudah buka. Itu amalan masih husnul khatimah di atas. Aku maambil tuan guru tuha di Semen. Sidin mati dalam sujud, kabul sidin. Pertama, lihat tulisannya. Itu amalan bangun guring. Bangun guring kan kenapa? Tidur. Bangun tidur. Nah, duduk menghadap kiblat, bulih haja datang bulan, bulih haja junub. Tiap-tiap bangun guring, duduk menghadap kiblat. Baca, "Alhamdulillah, aku jadikan Allah beriman." Syukuri iman saban hari. Nikmat nang paling larang iman. Walau sedunia bisi harta tapi kada iman, kasihan di akhirat. Jadi syukuri saban-saban hari iman tu, jangan bangun guring. Alhamdulillah, aku jadikan orang beriman. Iblis beribadat minhat 80.000 tahun. Setapak batis, baru sujud iblis haja. Sekali haja kada menurut disuruh sujud Nabi Adam. Tapi merasa baik pada Nabi Adam, cabut iman. Kita hati-hati. Maka kada disyukuri. Sekali aja berdosa, iblis kada mau sujud Nabi Adam, cabut. Nabi Adam di dalam surga. Dalam surga. Iblis mauruk diri, disuruh iblis makan buah khuldi. Padahal kada ditangati buah khuldi, dimakan sidin keluar dari surga. Sekali aja berdosa. Kita berapa dosa? Aku di Mekah bailang anak haji awan Habib ulama besar di Mekah. Bilang, itu disuruh sidin banyu kuning. Banyu kuning itu. Tuntung hajat handak bulikan. Lalu kakawan tadi nginum, ada kada habis. Sedikit, ada setengah di sana. Baik berdiri, haram jar Habib. Mubazir sini. Dibuang urang sini. Han, kita makan kita saruan, terkadang nasi sing banyakan. Haram. Itu Habib. Haram di sini. Itu mubazir, lain urang soleh. Diambil urang berkat, ikam dibuang urang sini. Maka suci basih lagi. Dibuang mubazir. Terpaksa meminum pulang berataan kawan tadi misalkan. Nah, kada tahu pada dosa. Saruan, aku pengantinan tadi, labih sebelukan nasi dibuang. Kada habis. Maut banyak-banyak. Kada habis. Mun urang bahari sebiji tu nah dijumput. Setahun mahadang. Nah, gitu. Dosa. Jadi mun saruan hati-hati. Kasihan berusaha dikaring-karing urang. Kada tahu kita dosa. Nah, Nabi Adam selalu aja dosa. Jadi syukur iman. Bangun guring, alhamdulillah aku jadi Allah beriman. Kemudian yang kedua, alhamdulillah aku jadi umat Rasul nang paling mulia. Kadada nang paling mulia. Kaina di yuhsyarun nasu fi sa'idin, kita ni dihalau di padang mahsyar. Itu mulai Nabi Adam sampai Nabi akhir zaman. Berapa miliar urangnya. Besasak-sasak, besasak-sasak. Uyuh, ada paluh tangkas dada atas tiga muntung, ada tenggelam. Paluhnya bebau pulang. Bejurut minta syafaat Nabi Adam. Nabi Adam, kami minta syafaat supaya lakas disidang ke surga, ke neraka kah. Kada tahan lagi. Nabi Adam nafsi-nafsi. Aku diriku, jar Nabi, aku bisa jua keluar dari surga sabab aku, jar. Datangi Nabi Nuh. Eh, Nabi Nuh, tolong kami. Nafsi-nafsi Nabi Nuh. Nabi Nuh umur 950 lebih. Matablik agama pamulaan Nabi Nuh kada sampai 100 kulihan. Maasi. Doa sidin, "Hai Allah, matiakan urang kafir tinggalam dunia." Termasuk anak sidin. Jadi sidin kada mendoakan. Kemudian ke Nabi Ibrahim, kita bujur Nabi Ibrahim, "Nabi Ibrahim, kami tolong mintakan syafaat Allah supaya lakas disidang." Nabi Ibrahim, aku bisa berdusta, jar Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tinggal di kampung, urang keramaian, ambil sidin kapak, tungkih sidin berhalus-halus, tinggal sidin nang ganal. Datang, siapa nang merusak anu berhala ni? Jar. Jadi ada nang melihat Ibrahim. Kiau Nabi Ibrahim. Qalu, berkata, "A anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim? Ikamkah nang menungkih berhala kami, ya Ibrahim?" Ya Nabi, qala, "Bal fa'alahu kabiruhum hadza." Kalau ilmu nahu sangkannya kabiruhum jadi fa'il. Jadi qalu fa'alahu, pamandak sidin, mempertakan dia. Jadi mubtada, bermula nang ganal ini, kada tanggal nang ganal ini menungkih, kada kaya itu. Pahamannya nang menungkih. Nah, badusta, jar Nabi, aku. Lalu aku kada minta kesempatan. Kada Nabi Isa pulang. Eh, Nabi Musa. Nabi Musa. Pambanyaknya ngaran di Quran Nabi Musa. Kada sanggup mintakan kesempatan Tuhan. Nafsi-nafsi. Sampai Nabi Isa. Nabi Isa, tolong kami. Aku diriku, jar Nabi Isa. Pariang kada tahu akhir aku selamat coba. Sampai ke Rasulullah. Nabi Muhammad, Nabi napa? Ummati, ummati, Rasulullah. Nang lain, nafsi-nafsi. Itu jar Guru Seman, syukuri jadi umat Rasul nang paling mulia ini. Nabi sujud, minta kita disidang berdahulu. Selamat. Jadi syukur saban hari, alhamdulillah aku jadikan umat nang Rasul nang paling mulia. Itu saban hari. Kemudian nang ketiga, alhamdulillah, dosaku ditutupi Allah. Ikam kada tahu dosaku ditutupi Tuhan. Ya tidak, kada mengiau, kada mengundang. Aku tahu di dosaku. Cuma jangan dikisahkan, mun ada bisaan Tuhan, jangan dikisahkan jadi saksi di akhirat. Jadi jangan dikisahkan. Misalnya, pernah lagi anum bepacaran. Nauzubillah jua bang, berzina, udah. Jangan dikisahkan. Jadi saksi di akhirat. Minta ampun aja Tuhan, tapi dosa Allah. Tapi amun ayam Pak Haji ditangkap, disembelih, disaru sidin. Bah, itu kada kawa. Si gantiakan ayamnya. Ini ada kakanakan. Bah, ayam Pak Haji, Pak Hajinya dikiau, sangkannya memakan sidin sudah halal nih, kada mau. Nah, itu kada kawa, itu kada kawa, mesti minta ampun. Amun ini dosaan Allah aja. Nah, nang penghabisan, Allah rezekiku dari Allah. Tuhan kada bisa lupa. Saban baisukan, jadi pikiran kada ke rezeki. Dijamin rezeki. Cuma disyukuri ampat macam itu. Alhamdulillah, rezekiku dari Allah. Tuhan kada bisa lupa, amun manusia bisa kada ingat, tapi Allah kada bisa lupa. Jadi hati tenang, ampat itu amalakan. Yang tidak itu bangun guring, pertama syukuri iman, kedua syukuri umat Rasul, yang ketiga syukuri dosa ditutupi Allah, yang keempat rezeki dari Allah. Ingatakan rezeki dari Allah, biar kaya berusaha tapi mun kadada kulihan, tu mudah aja. Amun aulia lah lain. Aulia, urang wali itu ada di Quran. Wa jana jannati dan. Suratul Rahman. Wa jana dan di surga itu buah-buah badatang, datang saurang. Buah surga tuh, misalnya handak manggis, tapi begitu manggis, datang saurang manggis tuh. Kada ngalih berdiri. Tapi kalau di pasar, di dunia ini kan, mun handak makan terpaksa ke kebunnya atau menukar. Amun handak itu Tapai gambut. Tapai gambut. Datang saurang. Mun handak apam barabai, datang saurang. Itu dia anu, dia apa? Di surga. Jadi dalam situlah bajana daitedan. Di surga itu buah-buah makanan baparak saurang. Jadi tafsirnya, tafsir Mahlabit. Al-waliyu qad yasiru dunia lahu un mujazan minat jannah. Urang wali-wali itu terkadang dunia itu macam urang di surga. Urang wali itu. Fa innahu yakunu sakinan fi baitihi wa yati rizquhu mutaharrikan ilaih. Inya badiam di rumah aja, rezeki datang saurang. Itu wali. Baras datang saurang, aku dipandiri guru as-as ini. Urang wali jin banyak disempurnaan. Menukar, aku ni kada paham, menukar ka guru Joko. Bah, banyak disempurnaan di sini. Napa guru? Anjir datang sini barasnya kena. Macam rumah kula, gambit datang, rantau datang. Jadi banyak disempurnaan. Urang wali itu. Maka kita ini kan mubin anu wali, mudahan sederajat di akhirat kena urang wali. Itu anunya. Nah, itu apa ngarannya? Jadi amalakan ya empat macam itu tadi. Bangun guring, kemudian doa itu terserah aja. Apabila membaca itu doa langsung sahabat sampai ke Rasulullah. Guru Seman aku dibari sidin, sanadnya kepada Rasulullah. Ini barian sidin jua. Sidin matinya sujud. Nah, itu aja nang kawa disampaiakan, sampai yang asar balum lagi, mudahan aja ada berkatnya. Dan ini sudah kalo pukul 5 sudah. 4.30. Nah, sudah kalo. Bapak. Apa lagi? Ha? Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu, nas'aluka huda wa tuqa. Allahumma ahsin aqibatana ajirna min khizyid dunya wa akhirah. Wa yassir umurana ma kulli mina. Allahumma rzuqna wa ahla baitina wa ashabana wa jami'an at-taubah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah bi khairin wa lutfin wa afiyah wa ilman nafi'an wa amalan salihan muqbalan syifaan min kulli da wa tulal umur ya Allah fi sihatin wa afiyah kama mudam bi zahiran wa batinan rizqan wasi'an halalan ghairan an manajid bi fadli qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yulad. Allahumma kama manta bil iman fazidna minhu, kama manta bil islam fazidna minhu, kama manta bil afiyah zidna min ilahana tub alaina taubatan nasuha ilahana tub alaina taubatan nasuha ilahana tub alaina wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi alhamdulillahi alamin. Nah, jadi ku ijazahkan nang tadi bagi nang kada cukup fotokopi saurang aja. Nang kada ada di fotokopi aja. Ada sedikit padahakan arwah guru itu sugih. Kada bacari cucuk haja, aulia tadi kan datang saurang rezeki. Aku hanyar mambagiakan harta sidin mati bini tuha. 32 miliar duitnya aja. Bini sidin nang mati itu dapat 4 miliar. Anak kada bisi. Nang sanak mangaris. Jadi kada bacari sidin, badagang kada di rumah aja. Tapi dunia datang saurang. Ada kita dunia memberak, buka kita memberak. Jadi mudahan kita muhibban orang solih barang. Itu aja. Apa kuburan guru muhib satu, muhib dua, muhib tiga disuruh sidin supaya ini pang hadisnya padahakan tadi pada situ itu aja. Mudahan ampun maaf kalau kurang, sudah itu aja. Ayo kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.